Und weiter geht's. Wo schießt denn du? Oh, was ist los? Guck mal, da ist allerhand los. Oh, ich bleib drin. Da springt er schon. Oh. Autobahn. Zu viel Gesindel. Hey, warte mal, ein Marine. Ja, hört doch auf, hä? Wenn ich mich recht erinnert, dann kann ich den Marine befreien, gell? Hör mir auf. Marine. Bei Fuß. Ja, so, mich Rambo, der Rambo. Und ja, also mit der durch, wie kommt der da rein? Marine. Wo die Tür? Ja, pass auf, der ist da irgendwo reingekommen. Wo ist der Eingang? Liegt da schon. Ja gut, scheiß drauf. Jetzt schau mal. So mal. Schauen wir mal da rein. Ja, wir sind noch allerhand los. Oh, ich glaub, das ist Zeit aus. Drauf, draufhalten. Immer fleißig draufhalten, hat er gesagt. Da ist er wieder, der Marine. Stay alert, Marines. Ein geisteskranker Marine. Wo ist er? Stay alert, Marines. Eine Rüstung, ja, pass auf. Gibt's da irgendwo ein Secret, ha? Mann, ich hab Raketen gefunden. Wo ist der Raketenwerfer? Oh, Munition schon. Hätt ich alles vergessen. Und dann jammert ihr wieder, dass ich keine Munition hab. Ja, gut. Weiter geht's. So, wie schaut denn da drin aus? Da ist der Tote. Ja, wir brauchen die blaue Keycard. So, was macht der da? Der reißt die ganze Welt ab. Also das, ey, Munition. Oh nee, nur her damit. Ja, pass auf, wenn ich da reinspring, dann spring ich nicht rein. Gehen wir da um. Ach, jetzt bin ich da schon. Moment. Ja, mit der Nase noch. Marine, tschüss. Schieß um dein Leben. Da hat die Fessel, ja gut. Und schon der Lick, eben noch nicht. Der Teufel persönlich. So mal. Mein Marine, der hat ihn umgebracht. Aber ist das Wahnsinn, hä? Und hier oben. Alter. Mein armer Marine, gell? Du nicht, hä? Unschuldiger Erschrecker. Da ist er ja. Die blaue Keycard. Also, du Feisel, geh weg. Die blaue Keycard. Da gehen wir nicht raus. So, schau dir das an. Eine Rüstung. Die Rüstung von der Brüstung. Jetzt pass auf. Die blaue Keycard, die hab ich gebraucht. Oh. Da is los. Da geht er raus da. Und drüben vielleicht. Ja, jetzt haben wir das Geplärre, ha. Ich weiß gar nicht, was da zum Plärren gibt. Ja, wenn das so schön. Ein Marine. Moment. Bei Fuß. Den Marine kann man schon brauchen, gell? Da Fenster. Ein Toter. Der hat da rumgelegen. Alter. Die sind überall. Pass auf, Munition. Also, wo geht denn raus? Oh. Hier wieder, der Knödel. Okay, Buam. Ah, da is der Ausgang. Praktisch. Ja gut, der mir sagen, zischen wir ab. Okay, Buam, und weiter geht's. Ja, pass auf. Da sind wir gekommen. Das heißt, wir gehen da rein. Mann. Die Schnauze. Wer will denn das da, hä? Höhle aus der Hölle. So, schau her. Gibt en Domat. Eine Rüstung. Allerdings brauch ich die gar nicht, gell? Aber. Na gut, die brauch ich gar nicht. Ich hab ja volle Energie, brauch ich gar nicht. Warte, der da so mal. Anderer. Ja, so mal, ja. Er schießt. Wie der Weltmeister persönlich. Und jetzt hab ich grad noch eine Kugel. Oh. Hey, warte mal. Da drüben. Oh Gott. Das gefällt mir gar nicht. Pass auf, gradaus. Mal vernünftiger. Was war denn das, hä? Zeig dich! Oder, der kann er da. Wer? Hör mir auf. Mit der Pumpgun. Die haut nämlich besser rein. Also, mein Gnädel. Wer? Oh Gott. Ich bin jo fascht dot, Mann. Pass uff. Brauch e bissel Heilung. Etwas Heilung, ich brauch es. Wie geht des weg? So, und? Verstehe. Ja, toll. Eine hinterhältige Falle. Oh, bleib oben. Mach net gscheiter. Meine Genauigkeit lässt zu wünschen übrig, tät ich moane. Der Schädel, fort is er. Oida. Ja, gut. Ich tät mol sagen, wieder fit, gell? Und weiter geht's. Ja, pass uff. Wo treibt denn ihr da, hä? Da waren mer. Ja, pass uff, der Köter noch. Und eine Rüstung, die brauch ich gar net. Sanitäter, da is ein Toter. Was haben wir da? Ja, und? Es gibt immer relativ viel Schalter, gell, aber ohne Bedeutung. Oh Gott. Das war eine Falle. Sag mal, die Augen da, haben die eine Bedeutung? Pass uff, hau mer ab. Ah, da schau her. Ein Marine. Der kommt genau richtig. Halt das. Ein gewaltbereiter Marine. Die sind mir die Liebsten. Alter, net quatschen, mitkommen. Gibt Arbeit. Bei der Tier. Um Gottes Willen. Grad der Große. Alter, wieso denn jetzt fort? Und die blaue Keycard. Die blaue Keycard, wo haben die braucht? Der is fort, gell? Dobi, dobi. Wer noch? Keiner mehr. Jawohl. Ja, pass uff, wo sind wir denn? Ach, da sind wir. Wo in der Marine gehen wir, ha? Der fort. Ja gut, auf und davon. Da keine Lust mehr gehabt, gell? Oh. Die Deck war bewohnt. Ich triff gar nix. Der Knödel des Hauses. Wo war der Knödel? Der is e bissel ausgelaufen, gell? Da schau her. Vom blauen Level in den roten. Oh. Ja, das gefallt mir nit, gell? Wo is die Plasmakanone? Gib mir Plasma! Ich glaub, die hat ein bissel mehr Power, gell? Oh, schau, der mal. Gegrillt. Gelbe Keycard, ah, da is. So, mal, wo kommt der her? Ja, bitte, jetzt muss ich schnell sein. Pass auf, da is nix. Wie schaut denn da aus? Da geht's rein. Da geht's runner. Pass mal auf, Plasma, ha? Secret, jawohl. Oh Gott. Eine Falle. Die Schweinige. Auf dem Mars sind se alle gemein. Ja, so mit dem Marine, wo kommst du her? Mit dem hätt ich schon gar nicht mehr gerechnet. Ja, pass auf, Marine. Da geht's runner, ja? Vielleicht sollt ich mal. Wo is er denn? Ah, da is er. Vielleicht sollt ich mal speichern, pass mal auf. Mann, ich schot doch nix. Oh, und jetzt? Oh, Secret. Ja, so mal genau, einfach die letzten. Wer noch? Also, Treppen. Ja, wir waren dieser. Oh, schaut aus, stürzt mich ab. Alter. Eine Bruchlandung. Ich bräuchte, pass auf. Ich bräuchte ein bissel Energie. Wer? Wo bin ich jetzt? Ja, da schau her, der Ausgang. Aber, pass mal auf. Hätt mir die grad da hinten gegeben. Geht das? Ja, komm nimmer auf. Ja gut, pass auf. Ausseh da. Das war der Trick des Hauses. Oh, Scheiße. Ja, um Gottes Willen. Na gut. Jetzt sind wir tot. Aber wir haben gespeichert. Können wir doch eigentlich auch da runner gehen, oder? Aber ja, dann krieg ich die Waffe nicht. Die holen wir nachher. Da sind se. Komm her da. Vorsicht! Trouble! Guter Marine! So, der Schädel ist fort. Irgendwas donnert, gell? Wo donnert? Oh, der bringt den Marine um. Leute, ich schleich mich. Der Mann ist gesünder. Jetzt mir die grad noch, pass mir auf. Wo war der Teleporter? Geht tot. Scheiße, das ist keiner. Das heißt wieder abwärts. Da ist er. Schnell weg da. Okay, bei mir muss grad noch. Da hinten können wir gehen. Pass auf, das aktivieren. Und dann wieder zurück. Und gleich wieder da rein. Und bloß nicht runterfallen. Na gut, das war's.